Dongeswari, enei tumi so drissoan, oi oboladi ekko manuj nigililo. Siyot olode ekko gat age pattorbo bidire. Ibe olode Bormon pattor goda. Se pattorbo bairedi tumi so poje baje dedon. Se pattorbo bidire olode nahi Bhogoban Buddho bhabona gocche. Siyan guri mane hon. Hintu just oi noi, siyan hoi no parim. Te hintu pattor baredi jar jar mono aja puron guribatte ei poje baje dedon. Ei si, so pattorbo de je bekkan poje baje agon. Ei si, goda bekkan poje. Te ene se pojeyon mono aja puron obatte, abot bibot hadi jebatte tara se uddesho lokko loi ei huk sroddha bicches gurinei pojeyon baje dedon. Jar jar poje pattorbo judiyo ba mane benga oi, ugudo oi, je baje tadon. So, sinde guri so emon. Donneswari siyot guhabot jeinei je se guhabo hi ta manje baneyon nahi Bhogoban Buddho somoy kalin elo, sas hoi no arong. Te se guhabo samnedi siyot poje baje dedon, ortat jar jar monoskamona puron obatte ba se iye manye ba ejo motto hoyekkani bisoy, siyeni mane hada jai para se uddesho loi tara pojeyon baje dedon. Tumi so, bohut poje baje royon se wallot, iyebot, pattorbot bor mono guri ekko dhup pattor, ei se pattorbo sere ekko gat age. Oi tumi so, undi ekkan building age, tar potte ei lega age, oi Donneswari gurinei. Se bidire, se oboladi olode gatto. Ele ei siyot hone hi baje delli tumi so, ei se pojeyon baji agon. To ele oi mono hamona ba abot bipodottun rokka pebatte ba siyani kamona gurinei tara ei pojegun ecche ei guhabo samene se pakka anot, pakka do noi, iye pattorbo siyot baje dedon. Tumi so, bekkune ajir ujir, iye jara pojeyon baje tadon tara bek ajir ujir, jara pojeyon baje thei no atton tara ekkena mane mon hada guri agon. Tumi so, ei si sigon sigon guroguneyo baje dedon. Te tara bekkunor mono aja puron ok, iyani kamona gurinei iyot thum guri diyo.